Hari ini aku akan menceritakan sedikit sebanyak tentang kisah hidupku. Namaku Ahmad Azman. Aku merupakan seorang anak berumur 18 tahun. Seorang yang normal, tiada masalah gangguan mental. Tetapi pada suatu hari terjadi perkara yang merubah segalanya untuk diriku. Pada satu hari, satu kejadian yang buruk telah berlaku kepada orang tuaku, iaitu mereka terlibat dalam kemalangan jalan raya dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Setelah mengetahui perkara itu terjadi, aku merintih tanpa memikirkan siapapun yang berada di sekitarku. Aku merupakan anak tunggal yang berada di dalam keluarga ini. Mulai dari kejadian itu, aku menjadi seorang yang pendiam dan murung, atau lebih tepat lagi, mengalami masalah depresi, dan tidak lagi memiliki senyuman di raut wajahku. Karena sejak itu aku harus menyerah hidupku dengan sendirinya, dan aku harus melakukan dua perkara dalam satu masa, iaitu belajar dan bekerja. Setelah ortuku tiada lagi di dunia ini, aku harus bekerja untuk mencari uangku. Semenjak itu, aku sering lewat ke sekolah dan disiplinku yang semakin menurun kerana terlalu sibuk untuk mencari uang perbelanjaan sehari-hari. Di sinilah perubahanku mulai dilihat oleh teman-temanku, kerana aku di kelas mulai menyendiri dan tidak bergaul dengan sesiapa pun. Dan aku berfikir tiada orang yang bisa memahami diriku lagi. Aku mulai dipinggirkan oleh teman-temanku, sehingga satu hari seorang pelajar perempuan yang tidak aku kenali menghampiri diriku dan mulai bertanya tentang masalah yang bermain di wajahku. Pada mulanya aku ragu-ragu dengan kehadirannya, tetapi setelah dia memperkenalkan dirinya kepadaku dan mulai mau berkawan bersamaku, dan dia juga memberikan perhatian kepadaku, semenjak itu aku mulai tertarik dan suka kepadanya. Karena dengan perhatiannya yang diberikan kepadaku serta semangat dan dorongan yang membuatkanku ingin berubah kepada diriku seperti yang dulu, menjadi seorang yang periang. Dari hari ke hari, aku mulai tumbuh perasaan sayang yang sangat mendalam terhadap dirinya, atau lebih tepat, seseorang yang bernama Laila. Tetapi satu hari, sesuatu perkara yang tak kujangka terjadi kepada Laila, iaitu aku mendapat berita yang menyedihkan kembali diriku, bahawa Laila telah meninggal dunia akibat penyakit yang telah dihadapinya, sebelum sempat aku meluahkan perasaanku kepadanya. Mulai dari hari itu, aku berfikir bahawa Allah tidak lagi menyayangi diriku, kerana seluruh orang yang telah kusayang telah diambilnya kembali dalam hidupku, sehingga aku bertekad untuk menamatkan riwayatku dari dunia yang menyedihkan ini, atau lebih tepat lagi, membunuh diri. Setelah bertekad untuk melakukan perkara itu, tiba-tiba aku terdengar satu alunan yang merdu yang menusuk diriku, iaitu berkumandangnya azan menunjukkan waktu untuk solat. Dan aku baru sedar perkara yang ingin aku lakukan itu adalah salah. Aku terus mengikuti alunan azan itu dan meninggalkan perkara terkutuk yang ingin aku lakukan itu. Alunan itu datangnya dari satu masjid yang tidak jauh dari tempat untuk aku membunuh diri. Di situlah aku ditemukan Allah dengan seorang imam yang melihat keadaanku yang tidak tenang serta membantu untuk menyelesaikan masalah yang aku hadapi, dan memberikan semangat serta dorongan untuk aku teruskan kehidupanku. Satu lagi perkara yang telah diaturkan oleh Allah yang tanpa kuduga adalah seseorang guru SMA di mana tempat aku belajar adalah merupakan seorang kenalan rapat ortuku yang telah diwasiatkan kepadanya supaya mengambilku sebagai anaknya. Dan dia sangat gembira dan prihatin serta menyayangi diriku seperti anaknya sendiri. Dia menjagaku dari mulai aku bertekad untuk membunuh diri sehinggalah kini. Ini adalah sedikit sebanyak cerita tentang diriku.
Semoga kalian bisa mengambil pengajaran daripada cerita ini. Hello guys. So tadi korang tengok kan video kita tadi mengisahkan tentang masalah seseorang yang mengalami masalah depresi. Jadinya itibar atau pengajaran yang kita boleh ambil di video sebelah ini adalah supaya kita sabar dan hadapi segala apa dugaan yang telah terjadi kepada diri kita, meskipun kita mengalami masalah yang teruk ataupun penyakit seperti yang di sebelah ini. Seperti yang disebut dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 153 yang berbunyi macam ni. Hai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan solat sebagai penolongmu. Sesungguh Allah berserta orang-orang yang sabar. Allah sendiri dah bilang ataupun Allah sendiri dah berfirman dalam Al-Quran supaya sabar, kerana Allah bersama orang-orang yang sabar. Dan satu lagi, Allah juga yang memberikan kita penyakit, maka Allah juga yang boleh menyembuhkan penyakit. Jadinya kita kalau dah ditimpa masalah ataupun dugaan, kembalilah kepada Allah, kerana Allah merindukan umatnya atau hambanya. Okey, dari situ itu saja yang saya ingin menyampaikan. Jadi yang menonton video ini, tolong like, share dan subscribe ya, terutama sekali pada YouTube channel Sehat Mental ni. Semoga korang dapat apa pengajaran ataupun ilmu-ilmu yang lain daripada YouTube channel ini. So, itu saja dari saya. Thank you guys. Love you. Bye bye. Assalamualaikum.